Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, anda ad d-nawi i tikkelt tamezwarut ad nessexdem ttawil akini, la caméra akini, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata dinna ɣur-wen, inwet-aɣ-id, voilà. Inwet-aɣ-id ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Dinna ɣur-wen. Aql-aken 29 yid-wen i d-ikecmen, Allah ibarek. Mulac ad nɛiwed avec la caméra i nwulef, ad d-nawi yes. Inwet-iyi-d ṣṣut ma yetteffɣen akken yettlaqa. Yetteffɣen akken yettlaqa. D lɛali, iba lɛeslama-nwen, azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ kra n tegnatin akka yid-wen, ad d-nawi ɣef ayen i d-yettilin dagi ɣur-neɣ. U diɣenni, imahat kunwi ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ, tzemrem ad d-tessiwlem dima s ttawil n Viber, u ad d-tinim lḥala dinna ɣur-wen. Akken teẓram, bla ma xedmeɣ-awen-id un dessin, bla ma xedmeɣ un dessin, bla ccek ad d-nawi ɣef waṭṭan akini, coronavirus, anda tteddunt tlufa ar zdat, il y a beaucoup de, aṭas n leḥwayeǧ timaynutin, surtout deg wass n lḥedd d asawen, deg wass n lḥedd d asawen dakini di tmurt n Lezzayer, lḥukuma i yennejmaɛen iḍelli, imi tennejmaɛ iḍelli, donc nnan-d belli ssufɣen-d yiwen n ṛṛay, d aselway Ɛebdelmaǧid Tebboune i d-yennan akka, i yumren i wayakini, yenna-d belli ilaq, amek i s-qqaren, ad ɣelqent leqhawi, ad ɣelqen les bars, ad ɣelqen les débits de boissons, aṭas, c'est une liste, winat, même les transports publics et privés, transport collectif public et privé, axaṭer mulac ad yettnerni waṭṭan akini, waṭṭan n coronavirus i yuɛren. Ad d-nini kan yewweḍ le dernier bilan i d-fkan dakini di Lezzayer s wudem unṣib, 90 yemdanen i yeṭṭef waṭṭan akini, donc yettnerni di ṣṣbeḥ ar tameddit, iɛedda di 80 ɣer 90 iḍelli. Tura nettraǧu ma yella ad d-yeffeɣ kra diɣenni ass-akini, ad t-id-nawi. Neẓra kan tewweḍ leɛfu Rebbi yiwet n tmeṭṭut di Lwad, normalement d weltma-s n yiwet n tmeṭṭut diɣenni i yewwḍen leɛfu Rebbi dima dinna di Lwad, c'est la victime tamezwarut, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan kra isallen. Donc tura ssawḍen 10 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di ɛla ǧal aṭṭan akini. Donc akini d ayen yetqelliqen s waṭas, ur neẓri ara, i tmura n berra aṭas i d-yettawin awal ɣef wayakini, aṭas i d-yewwin les témoignages-nsen, ula d kunwi tzemrem ad d-tawim les témoignages, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ yelli. Asawaḍ yelli, ma tebɣam ad aɣ-d-tinim amek dinna. Ffɣeɣ ṣṣbeḥ akini daki di temdint n Tizi Wezzu, dewwreɣ-d talemmast n temdint, ufiɣ-d leqhawi ɣelqent, mačči ḥaca leqhawi, ula d les magasins ordinaires yetteftaḥen deg wass n lǧemɛa ɣelqen. Donc ayen yeɛnan le commerce, on peut dire belli il est complètement paralysé daki i tlemmast, mačči complètement, presque complètement, axaṭer mazal le marché couvert ileḥḥu, mazal llan kra ixeḍḍaren yeznuzuyen, mazal wid yeznuzuyen lḥut, xas akken ulac lḥut, llan kra yeznuzuyen d lxeḍra tura, ixuṣṣ lḥut, wala ixuṣṣ lḥut, ixuṣṣ ssardin surtout, hein. Ssardin i tteḥwiǧen aṭas dakini, i setten aṭas, surtout deg wass n lǧemɛa, imezdaɣ daki Tizi Wezzu. Donc ssardin presque ulac, ufiɣ deux cageots, yeznuzuy-iten yiwen 60 000, et encore deux cageots-nni, yiwen ssardin akken d ameqqran, winna ur qwan ara, yeɛni wid yettaɣen fell-as, mais yella ciṭuḥ i umuḍin, yella akken qqaren. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ dagi centre-ville. Ufiɣ-d lɣaci llan, tteddun deg iberdan, y a pas de problème visible akkagi, mais yella leḥder quand même, nwala-t deg wudmawen n kra n leɛbad ileḥḥun s tekmamin, ttawin tikmamin deg uqemmac-nsen, bac ad ḥarben iman-nsen ɣef wayakini, ɣef le coronavirus. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, ass-a ad ɣur-wen ad nsiyi ma nezmer ad ken-id-nesɛeddi s ttawil akini, ma ulac, wwiɣ-awen-id l'essentiel de l'information i d-yeffɣen di tṣebḥit akini. Ihi, llan 90 n yimdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer, 90 n yimdanen i yuḍnen. Daymen ɣelṭeɣ la caméra, ya xeẓreɣ ɣer da. D tagi la caméra. Ok. Surfet-iyi. Donc, 90 yimdanen i yuḍnen, wwḍen leɛfu Rebbi 10 yimdanen dakini di tmurt n Lezzayer. Les détails mbeɛd ad ten-id-nawi, surfet-iyi iḍelli ur d-nexdim ara le direct deg yiḍ. Ass-agi, ncallah, ad yili le direct anda tzemrem ad tessiwlem anda ma tellam di ddunit, ad awen-id-nsel. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, j'aurais bien voulu ad awen-id-awiɣ ttṣawer berra, mais ilaq ad tfehmem belli c'est problématique bac ad tṣewreḍ. Nekkni ɣur-neɣ d ad yagri bnadem, ad t-id-tsedduḍ, da ad d-yawi lmacakil akk ad yezɛef akk fell-ak, da diɣenni, srabes, baylek, bla ma nniɣ-d aniwi, zemren diɣenni ad ak-inin ayen i tettṣewwireḍ, xas yeɛni ulac fell-as tura, s Google Earth, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ anda lliɣ akkagi tura, tzemreḍ ad tṣewwreḍ, ad teṭṭfeḍ, nnan-ak ttṣewwiren di Beɣdad d acu i setten yimdanen imi ara ruḥen ad piknikin. Donc, ulac tuffra tura, aql-aɣ di ddunit, yiwet n ddunit anda ulac tuffra. Tura, akkagi. Donc, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Donc, deg wass n lḥedd d asawen, deg wass n lḥedd d asawen, imahat ula d les fonctionnaires ad sen-serrḥen, ad sen-serrḥen ar yixxamen-nsen, ladɣa tulawin yesɛan igerdan, tulawin yesɛan igerdan. Hedren-d ɣef transport, balak ad ḥebsen, lmuckel, il n'y a pas de, pour le moment, ur d-tbeggen ara lḥukuma d acu n ttawilat ara texdem diɣenni i ṭṭebbat, les infirmiers yettneqqilen, yettruḥun deg umkan wayeḍ, ma ur sɛan ara ttawilat ara ddun, amek ara ruḥen ar ssrabes-nsen, u diɣenni ma yella di tmurt n Fransa réquisitionnin les hôtels, réquisitionnin imekwan anda ara rren ṭṭebbat, wid ur sɛan ara ixxamen, dakini ur d-iban ara amek. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-agi. Il y a beaucoup d'interrogations ɣef temsal amek ara iɛeddi le confinement dakini di tmurt n Lezzayer. Est-ce que c'est possible? Les marchés, llan wid yessulin leswami meqqren. Taggara akken d-yella lxuf n la saisie d winnat, tura, il y a une autre pratique, c'est le défaut d'affichage des prix. Le défaut d'affichage des prix, il est général. Am ticki d tuffra n sswami, c'est à la tête du client. C'est-à-dire, ad truḥeḍ ar yiwen, ma ulac, kukra akka, i tini 12000, ma yella d abɛaḍ nniḍen, ma yella iḥuss ikukra neɣ akini 6000. Donc, le défaut d'affichage des prix, d waki d lhemm d akini diɣenni i tmurt-nneɣ. Tteffaren les prix-nsen, c'est à la tête du client i xeddmen kra. Mačči akkit, llan wid yettrespektin, xeddmen l'affichage du prix, ayennat, ddi wala xelli, akken qqaren akkenni, ils sont honnêtes, ils sont clairs. Wid ur ttafficin ara les prix-nsen, d wid akkenni, il y a de la malhonnêteté derrière, ayen ur ttafficin ara les prix, bac akken mi ara tawḍeḍ ur s-teqqareḍ ara acḥal yeswa ṭumaṭic, acḥal yeswa waya, acḥal ilaq ad d-ixdem le prix-nni, ur s-qqareɣ ur d-xeẓreɣ Nwala teswa ṭumaṭic 8000, ad s-iniɣ kilu n ṭumaṭic n 8000. C'est comme ça. Mačči kul sselɛa ad as-iniɣ acḥal taki, acḥal takini. Donc, c'est pour ça ur nettaẓ ara nekkni ar zdat, donc, s lḥala-yakini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, neɣ à moins qu'il y a un empêchement, neɣ kac ḥaǧa, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad aɣ-d-tinim lḥala dinna ɣur-wen, on voudrait bien ad nẓer amek tella. Dakini nniɣ-awen, d iṭij, d iṭij ur iban, d iṭij ur iban, tɣumɣum akked ddunit, ur tt-nefhim ara, voilà, donc, walaɣ Sam yenna-d, il faut porter un costume et un cartable pour avoir un bon prix. D ṣṣeḥ, bac, ma zeɛma qadren-aɣ iwaden. C'est possible, hein. D waki ur nniɣ, c'est à la tête des clients, c'est, voilà, plus de 400 kilogrammes dans la semaine. Ur ẓriɣ d acu i d-tewwiḍ, a Naṣer. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac, ad neḥbes srid akini, si vous n'arrivez pas. Ma twalam ur tezmirem ara ad d-tessiwlem, inwet-iyi-d, xedmet-iyi-d un message dinna, inwet-d, il y a difficulté à entrer, inwet-iyi-d, ma diɣen ṣṣut ur yeṣfa ara mliḥ, inwet-iyi-d, Top Chat-nni, il existe pour ça. Donc, aql-aken 45 yid-wen, ilaq au moins yiwen ad yi-d-iǧaweb. Au moins yiwen. I ddwa lɛaḍim akken qqaren nekkni s teqbaylit, s teqbaylit neqqar, ur ufiɣ ara yiwen i ddwa lɛaḍim bac ad yi-d-iǧaweb. Donc, voilà. Yenna-d hna Saɛid Baba, yenna la majorité, a Dda Muḥ, c'est des criminels dans les marchés. C'est vrai, c'est criminel, yeswiɛt akka am takini ara tessalayeḍ, ad tqellibeḍ, ad tqellibeḍ, ad trebḥeḍ, mačči teswiɛt akini, normalement, ad d-taɣeḍ, ad tezzenzeḍ akken d-tuɣeḍ. Ma aṭas ad txellṣeḍ les frais de transport-inek, u xlaṣ. Wid yesɛan, yeɛni, l'humanité deg wulawen-nsen. Mais malheureusement, nekkni, ulac akk ayakini. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, 07 72 13 88 88, voilà, Massinissa yenna-d, faut rester calme, nous, on est obligé de travailler, on fait, d acu i d-yenna akka dinna, ur ẓriɣ ara, ad t-id-waliɣ, ad waliɣ d acu i d-yenna, on fait du ça, internet, wala s Viber, siwlewt-d s Viber, s Viber, s'il vous plaît, ma tessawlem-d, siwlewt-d s Viber, ur ttsawalet ara s tilifun. Voilà. Ma tebɣam ad d-tessiwlem s Viber. Ma ulac, c'est pas la peine ad d-tessiwlem, parce que c'est une déconnexion i iḍerrun dakini. Voilà. Naṣer. Aywa. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Axir fell-awen a Dda Muḥ, axir fell-ak, axir akk imsefliden i yellan dinna yid-neɣ i tedwilt-agi. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah a Dda Muḥ. Eh ben, lḥemdullah. Amek? Amek a Dda Muḥ, wellah, nekkni atan ara trennu, ma tecfiḍ s ddiḍ-nni, nniɣ-ak-id waqil, enfin, ass-nni n letnayen, nniɣ-ak-id nuli ɣer 81, 81, ass-nni n ttlata tuli ar 140, iḍelli tewweḍ ar 400 personnes a Dda Muḥ, d lewhayem Sidi Ṛebbi. 450 malades. 400, 400, mačči 450, 400 malades a Dda Muḥ. Oh, ad d-yefk Ṛebbi. Voilà, deux décès, on a deux décès. Tura, même ṭṭebbat i ixeddmen i service-agi, yeɛni, n coronavirus, uɣalen ttruḥun ara ar ixxamen-nsen, xedmen-asen des hôtels, yeɛni, wakken ur ttkontamin ara arraw-nsen, lwacul-nsen. Oui. Ruḥen, yeɛni xedmen-asen un hôtel dagi, c'est un hôtel de luxe ɛla kulli ḥal, mais quand même, ur ttwalin ara arraw-nsen, ttwalin-ten par la cam, akka di webcam, sur le Viber, neɣ Skype, neɣ ẓriɣ ara amek. Mais l'essentiel, sɛan ara dderwa ad ruḥen ar imawlan-nsen, a Dda Muḥ. Voilà. Oui. Sɛan ara droit. Ṭṭebbat, les infirmiers, ils ont pas le droit ad ruḥen ar imawlan-nsen. Nekkni prolongin Dda Muḥ, niqal c'était prévu 15 jours. Tura nnan-aɣ almi d les vacances de Pâques, ils nous ont préparé psychologiquement, yeɛni jusqu'à les vacances de Pâques, yeɛni la fête de Pâques, c'est le 12, lundi 12. Alors, est-ce qu'il faut yemken ad nkemmel la semaine-nni, neɣ ẓriɣ ara ma ad démarrer ass n 13 neɣ le 14. Mais l'essentiel, nous préparer psychologiquement, a Dda Muḥ. Absolument. I deg winat, igerdan, amek i ttḥussun, amek i ttɛicen tamsalt-akini? Waḥeq Rebbi, aql-aɣ nekkni nettufi. Ɛad igerdan i k-id-heddreɣ ara. Ur tezmireḍ ara ad tawiḍ dans un parc a Dda Muḥ, ur tezmireḍ ara ad tessufɣeḍ, ur tezmireḍ ara, c'est interdit. Ayen diɣen iḍelli bɣan ad appliquer les lois-nni am akken ixeddem di Fransa, ma tesɛiḍ ara, yeɛni, lḥaǧa urgent, t'as pas le droit de sortir. Parce que walan belli llan widak i yessufuɣen arraw-nsen de temps en temps dagi, walan belli lɣaci llan akka yettruḥun xeddmen sport. Alors, est-ce qu'il faut tura waqil bɣan ad décidin i wakken ad xedmen am akken i xedmen i Fransa, il faut que ttesriḥ i wakken ad teffɣeḍ. Oui, oui, bac ad teffɣeḍ, oui, oui. Voilà, alors tura, meɛna aḥeqq Rebbi, acu tebɣiḍ, la ɣaleb, il faut qu'on s'adapte avec la situation, c'est vrai. Bien sûr. Il y a pas le choix. Il y a pas, akken yeqqar lemtel, akken qqaren nekkni Alger, ma ɛendu ma idir lmeyyet fi yid lɣessal. Yeɛni, il vaut mieux neqqim deg uxxam-nneɣ, mieux qu'on contamine iman-nneɣ neɣ arraw-nneɣ. D awal lɛali. Alors, aql-aɣ nettufi, ɛla kulli ḥal, yeɛni, nettufi. Franchement, kini aql-i bɣiɣ ad ṭṭerḍqeɣ, akken yeqqar Lwennas Meɛṭub, Allah yerḥmu, ad sɛesqeɣ. D ṣṣeḥ, ṣṣber, obligé ad naṣer, taki d tarwiḥt n umdan, ad truḥeḍ ad teffɣeḍ kečči, bɛid ccer, ad k-id-iṭṭalɛ, lakin ad tqeṭɛeḍ akkit i twacult, bɛid ccer, ilaq ara ad yili wayaki, ṣṣber, ulac am ṣṣber, c'est comme ça. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, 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 au contraire, kini deg wannect-agi-inek, yeɛni, y a pas de problème, yeɛni. Ad qqimeɣ, mais quand même, quand même, d ṣṣeḥ, nwulef tuffɣa, mi ara nfak lxedma, nruḥ ad nsew lqahwa, nelḥu ciṭuḥ, ad neffeɣ ad nwali ddunit. Mais tura, a Dda Muḥ, wellah, yeɛni, d ṣṣeḥ, yeɛni, ad yili Rebbi yid-, ad tmulleḍ. Ad yili Rebbi, anɛam? Qqaren-as nekkni s teqbaylit, ad tmulleḍ, ad tmulleḍ. Exact. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nmul, wala, nmul vraiment, yeɛni, nettwali kan akka-gina-k, iṭṭaq akka-gina-k, iṭṭaq nettwali akka-gina-k. Mais d acu, obligé, on s'adapte avec la situation, a Dda Muḥ, on n'a pas le choix, akken qqar. Même igerdan, yeɛni, msakit, wala msakit, yeɛni, même nekkni sqaɛen-aɣ tellement msakit, qqimen deg uxxam, qqimen deg uxxam. U bɣan ad ffɣen akka di ciṭuḥ, mais Allah ɣaleb, on peut pas les faire sortir, Allah ɣaleb. Ɛla kulli ḥal, nessefham-asen a Dda Muḥ, nessefham-asen belli la problème, il y a le virus, mi ara twalin, parce que mi ara xedmen lwiqaya-nni, les télé akka, ssired ifassen-ik, et cetera. Qqaren-iyi-d d acu-t wagi, acu-t wagi, qqaren-asen ɣef annect-agi-inek i neqqim deg uxxam, ɣef annect-agi-inek i truḥem ar lakul. Voilà, alors tura, mi ara s-tessefhameḍ a Dda Muḥ, y a pas de problème, fehmen, yeɛni, ɛla kulli ḥal, y a pas de problème. Lḥemdullah. Fehmen, yeɛni. Mais ɛla kulli ḥal akka. Acu a Dda Muḥ, nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yeɛni, ṛṛay-iw i temsalt-agi-inek, almi d ass n lḥedd ara ḥebsen kullec. Ayɣer ara rajun almi d ass n lḥedd, agad Rebbi? Ayɣer walan acu yellan, il faut qu'ad wten tout de suite a Dda Muḥ, tout de suite, à partir de 2 heures d win, akka-agi, akka, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ, C'est-à-dire, am ticki fkan-as un sursis i lmikṛub-agi, lvirus-agi, bac ad yaweḍ lɣaci. Tfehmeḍ-iyi-d acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, yeɛni, ayɣer asfuǧǧeɣ-agi-inek? Dayen, yella problème, il faut qu'ad neḥbes tout de suite. Ayɣer almi d ass n lḥedd, a sidi, akka, xdem akka. Non, ad ffɣen, ad d-inin, ya weddi, ruḥut ad txedmem ravitaillement, qqimet deg uxxam-nwen. À partir d'aujourd'hui, qqimet deg uxxam-nwen. Nekkni ɣ id-fkan ara ttesriḥ, zeɛma, 3 jours neɣ 4 jours, qqimet deg uxxam-nwen. Nnan-aɣ akken kan i walan belli lvirus-agi ara ileḥḥu, qqimet tout de suite deg uxxam-nwen. Yeɛni, ulaḥ deg lehḍra. Nekkini tikwal qqareɣ, agad Rebbi, ad xedmen lḥaǧa, mais ur tt-xeddmen ara s lewqat. Ur txeddmen ara akken iwulem. Neẓra belli acu yellan, rnu walaɣ belli ara ttawin lbaburat i Marseille. Oui, oui. Fehmeɣ ara ayɣer ruḥen wwin-ten-id, ayɣer ara ttawin ar les hôtels. Ayɣer, tfehmeḍ diɣen? Non, widak-nni a Naṣer, c'est, quelque part, il y a un vrai problème. Il y a un vrai problème. Llan wid iruḥen bac ad ḥewsen, wa ad idawi, wa ad yuqem, yeḥṣel i Fransa. Umbeɛd ulac anda ara yerr. Dinna i Fransa ulac anda ara yerr. Llan wid izedɣen dinna, y a pas de problème. Ad rren ar yexxamen-nsen, ad qqimen, d'ailleurs akka i sen-nnan, nwala une vidéo, yenna-yasen yiwen dinna i l'aéroport, yenna-yas wid izedɣen dakini, c'est pas la peine ad tqerrbem, ad as-tinim ad teddum. Yenna-yas, mais wid yeṭṭef lḥal dakini, ulac anda ara rren, fukken-asen yidrimen, ur sɛan abɛaḍ d arḥim ad iqerreb ɣur-s, d widak-nni ad ten-id-awin, imi ten-id-wwin dakini di Lezzayer tamaneɣt, yiwen n lbabur, deg-s acḥal akken i ttuɣ le Llan 746 plus 412 voitures. Voilà, wikini ad ten-awin ar usensi neɣ l'hôtel Mazafron akked l'hôtel Riyad. Ad qqimen dinna le temps nécessaire, ma iban-d belli ur uḍinen ara. Donc, quand même, c'est un engagement de l'État, de lɛali quelque part, hein, c'est une bonne chose. Parce qu'ils sont isolés, wwin-ten-id, c'est un secours, c'est un secours n ddewla. I wikini, ḥeṣlen dihina, anda ara rreɣ, fukken yidrimen, anda ara rreɣ. Sɛiɣ billet d'avion, ḥebsen kullec. Ur zmiren ara ad d-kecmen. Donc, wid yesɛan billet d'avion bac ad d-yekcem, yettwaṭṭef dihina, ad t-id-awin ad d-yekcem. La même chose, ama donc di Marseille s lbaburat, la même chose, les avions, nnan-ak waqila ruḥent deux avions, neɣ ara ten-id-yawin dihina di Fransa. Donc, c'est une bonne chose, mais ilaq ad xedmen aya i d-xedmen akka. Lmeɛna, simi ten-id-wwin, ilaq ad ten-xedmen en confinement, bac ur ttawin ara lehlakat ar tamiwin yemxalafen n tmurt. Voilà, c'est ça l'essentiel. Tura ma d Izzayriyen i izedɣen dinna i Lezzayer, ruḥen-d ad dawin, neɣ ruḥen-d akken qqaren nekkni en vacances ici. Allah ibarek. Wakken les immigrés-nneɣ, yeɛni, ṣubben i tlemmast-nsen, ur ara ddaw. Normalement, lukan yefka Sidi Rebbi, les immigrés-agi-nneɣ, ẓran acu yellan, ẓran talwit, ẓran di tmurt n Allah ɣaleb, lqisqis, les moyens ulaḥed, yeɛni nesɛa ṭṭebba, nesɛa kullec. Ɣran ṭṭebba-nneɣ, mais Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, yeɛni mačči tura nekkat di tmurt-nneɣ, mais neẓra taswiɛt amek i tleḥḥu tmurt. D acu agi i bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Lukan d arraw n tmurt i yezedɣen dinna, d lḥeqq-nsen, il faut ad ṣubben ar warraw-nsen, ar lwacul-nsen, ad uɣalen ar tmurt-nsen. Ma yella ad ilin ciṭuḥ, les immigrés ṣubben ɣef ccɣalat, wa yesɛa lefriḍa, wa yesɛa akal, wa yesɛa lebni, wa yesɛa akka, vaut mieux ad qqimen, vaut mieux ad qqimen. Bien sûr, bien sûr. Akka i ttwaliɣ taswiɛt. Non, d awal lɛali, d ṣṣeḥ. Tura, les justificatifs, même yiwen ur yexdim ara, yenna atan déjà i Fransa, neɣ deg winna ur xeddmen ara. Il y a un confinement général. Donc, même azekka yewweḍ en retard ar lxedma-s, neɣ il peut justifier par ça. Donc, même si ad t-id-stixren devant les tribunaux, ad ten-id-yeɣleb, c'est comme ça, hein. Il y a une situation, amek i s-qqaren, une urgence sanitaire qui s'impose à tout le pays. Yiwen yettwaḥṣel dakini, ur yezmir ara ad yeffeɣ, il a les justificatifs. Normalement, même les autorités consulaires ad t-assistin, ad t-ɛiwnen, ma yella yesɛa lmacakil, ma yuɣal ar Fransa azekka, ad s-yini ha-t-a blokiɣ dihina, ulac wa yi-d-yerren, c'est à cause du coronavirus. Donc, c'est justifié. Voilà ayen. D ṣṣeḥ. Ana diɣen bɣiɣ, je remercie a Dda Muḥ, walaɣ xilla les jeunes i sensibilisent, yeɛni la situation-agi-inek. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est bien acu txeddmem. Amer lebɣi, même akken qqaren nekkni le comité de village a Dda Muḥ, i tudrin, i tudrin. Il faut que ad xedmen, ad syen ad xedmen anejmuɛ, i wakken ad sensibilisin imɣaren-agi, timɣarin-agi, a Dda Muḥ. Surtout ɣef umsalam. Amsalam, amsalam, amsalam-agi, c'est dangereux, a Dda Muḥ. C'est dangereux. Mais, wala ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ a Naṣer, ḥeqq Rebbi, amsalam-akini, il est difficile, il est difficile ad tekkseḍ kan akka. Ad d-temlileḍ yiwen, ad d-temlileḍ, yeɛni, wakini d ayen yeɛnan aṭṭan yuɛren. Mi ad d-temlileḍ yiwen, ṣṣbeḥ-akini wala ad d-mlaleɣ avec un confrère que je respecte beaucoup, il me respecte beaucoup, on était hésitant bac ad nemsalam. Parce que on sait jamais, on sait jamais, parce que ma temsalameḍ d yiwen, ilaq ad temsalameḍ akkit yid-sen. Iba, imi t-id-mlaleɣ, nxedm-as akka, s wakini nemsalam. Mais umbeɛd imi nhedder, myaqrab, myaqrab, il peut m'infecter comme je peux l'infecter. Donc, tuɣal umbeɛd d leḥya, d leḥya i yimdanen. Ilaq ad kksen leḥya-yakini, xaṭi, ur nettemsalam ara, teẓriḍ lḥala amek, qqaren beɛd akin ciṭuḥ ad beɛdeɣ, ad nehder, ad nuqem, parce que lehlak-akini yuɛer, u diɣenni, ma tewwiḍ xas, ima d kečč ad tselkeḍ, ad tawiḍ, ad thelkeḍ abɛaḍ nniḍen. Donc, ilaq ad nili sensibilisés, même leḥya-yakini ilaq ad tt-nekkes deg umsalam, imi ara d-nemlil yiwen, ur nettemsalam ara yid-s, axir, lɛeslama-k u xlaṣ. Akka d-yenna Racid Hewwari dihna, avec les pieds, c'est mieux. D ṣṣeḥ a Racid. Voilà. Kemmel awal-ik, a Naṣer. Kemmel awal-ik. Mi k-id-nniɣ diɣ, tɛeǧbeḍ-iyi, a Dda Muḥ, mi txedmeḍ iḍelli le direct-nni, amɣar-nni mi k-yenna, efk-iyi-d amikru-nni, tenniḍ-as xaṭi, xaṭi. Bien sûr. Ay t-id-yekka. Tɛeǧbeḍ-iyi, nniɣ-as très bien. Il a bien compris le leçon de Dda Muḥ. C'est bien, mi s-yefka le micro-nni. Diɣen, a Dda Muḥ, il faut que imɣaren-nneɣ, timɣarin, il faut que ad fehmen taswiɛt belli mačči lḥaǧa. Wallah, mazal-iten, wallah, mazal-iten ttdumunen, dihna. Awa, illa yiwet la place n domino. Justement, le confrère-nni d-mlaleɣ, yenna-d domino, yenna-d c'est une addiction ar kra. Wallah, mi yelɛib ara snat les parties neɣ tlata, ad ça va pas. Ilaq ad yelɛeb domino. Voilà. Mais il y a un risque, il y a un risque, ttemlilen-d ar ujardin dihina, ad d-ikcem gar-asen yiwen yehlek, ad sen-t-isqeṭɛeḍ akkit, ad ruḥen yimɣaren-nneɣ, nekkni, nekk d amɣar ɛla kulli ḥal, donc, ma ruḥen yimɣaren, mlet-id wara ad tt-iɛemren, xas tella la jeunesse, mais la jeunesse teḥwaǧ imɣaren pour raconter zik, pour raconter tura, amek les principes, et cetera. Voilà, c'est comme ça. Ɛla kulli ḥal, ɛla kulli ḥal, ncallah kan, il faut que imɣaren-agi nneɣ, il faut que ad fehmen belli, parce que sliɣ-as i winna mi k-id-iqqar ḥaca zzit Leqbayel, a s-iniɣ ma, yeɛni tura zzit-agi Leqbayel, tettarra l'antidote, neɣ akka. Ṣṣeḥ yettɛawan, yettekkes tusut, yettekkes leḥwayeǧ akkagi. Mais dɣa mačči d but. Lukan akka dina yeɛni, les professeurs-agi ad ruḥen, ad ṣubben ar Lezzayer, ad xemmen, ad awin zzit Leqbayel, ad xemmen antidote. Snin, yeɛni, ad tkellixemt ara, il faut pas dire n'importe quoi, ma akken ihedder di Facebook, ad d-aweḍ. Surtout Facebook. Ad iniɣ i watmaten-nneɣ, ur ttamnewt ara acu d-qqaren di Facebook. D ṣṣeḥ, oui. Ur ttamnewt ara acu d-qqaren di Facebook, parce que tzemreḍ ad txedmeḍ un texte di Facebook, ad t-id-teɣreḍ, ad d-tiniḍ comme quoi belli, comme quoi belli, yeɛni, c'est une solution. Non, non. Llan kra, ad d-fken une solution, zeɛma c'est une solution miracle. Tinna tezmer ad tesseḥlu bnadem, ad tuxem. Faut pas trop croire, hein. Voilà. Les médecins, ḥeṣlen avec toute la science nécessaire, ḥeṣlen, Wama tura, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lɛibad, les professeurs ɣran 40 sna, 50 sna, à la fin de compte, keččini d-ini zzit Leqbayel neɣ ticcert, xdem ticcert, kkes-as kan aynaten-ines, a sidi, neɣ xdem. Non, a Dda Muḥ, il faut kan tura, tidak-nni zik, zeɛma, ma txedmeḍ amẓur, ad teḥmuḍ zzit, ad tḍeqqreḍ ar daxel. Non, tigi dayen, a Dda Muḥ, fukken. Absolument. Il faut ad d-naku ciṭuḥ, diɣen, imɣaren-agi i d-qqaren ala n'importe quoi. Am zik a Dda Muḥ qqaren-aɣ-id mi ara teččeḍ txeddim akked yikil, ad k-id-yekker lebras-nni. Lebras, lɛerbiya s-neqqar, ara teqbaylit amek s-qqaren. Ma netta d lekdeb a Dda Muḥ, kečč serdin, ečč ikil, ula ḥedd acu ara k-yeḍrun. Nekkini tagi ṭṭfeɣ jeddi uqbel ad yemmet, Allah yerḥmu, nniɣ-as a jeddi, ayɣer teqqarem-aɣ-id ma ara teččeḍ ikil akked serdin, ad k-id-ifuḥ, ad yuɣal, yeɛni, ifassen-ik ad uɣal, ad yuɣal ifassen-ik neɣ aqadum-ik iberqec. Imir yenna-yi-d, a weddi, neqqar kan akkagi i wakken, zik, ɛla xaṭer llan lluẓen ciṭuḥ, ula ḥedd, akken qqaren nekkni, učči xilla. Yenna-yi-d, i wakken neqqar akkagi, c'est-à-dire, win ara yeččen serdin, itett ara ikil, win ara yeččen ikil, itett ara serdin. Voilà, yiwet kan ara teččeḍ. Voilà. Voilà, parce que zik a Dda Muḥ, d ṣṣeḥ, učči ixuṣ, lḥala Allah Allah, yeɛni. Alors, iskidni win ay yeččan serdin, itett ara ikil-nni. Win ay yeččan ikil-nni, itett ara serdin. Daymi qqaren belli ad yuɣal uksum-ik iberqec, ad k-id-yekker, ad tuɣaleḍ d aberqac, a sidi. Oui, c'est pour, Atan, alors, iskidni, ad sen-iniɣ imɣaren-agi tura dayen, lḥemdullah, lɣaci ɣran, tilawin ɣrant, igerdan-agi d-ittekkaren ɣran, fehmen, illa, tella l'internet, win ur k-tt-yenni ara lḥaǧa ad ikcem ar l'internet, ad ikcem ar l'internet, ad d-yejbed zzerriɛa-ines yezmer ad tt-id-yaf dinna. Ad ikcem ar l'internet, ad iṭapi nom, prénom, a Dda Muḥ, ad yaf zzerriɛa-s. Tura, lḥemdullah, yella ttawil, yella ttawil, ma txuṣṣeḍ lefhama, ad txedmeḍ l'internet, armi si Google, ad tṭapiḍ, ad k-id-yefk kullec. Il faut pas, yeɛni, ad d-qqaren n'importe quoi, ad iliɣ i watmaten, il faut pas. Les jeunes-agi, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ɛla kulli ḥal, ara xedmen nécessaire. Kini walaɣ Alger, a Dda Muḥ, les jeunes uɣen-d kra n tebwaḍin, ɛellqen-ten i Alger, en plein centre d'Alger, wakken ad tessirdeḍ ifassen-ik avec le gel. Oui, d lɛali. Nniɣ-asen, ça fait plaisir. Déjà, akka, ad ttaɣen, ad xeddmen akka. Acu qqaren-asen, ad ken-yehdu Rebbi, win ad ixedmen yiwen ubrid, ur yettɛawad ara sin iberdan. Mačči ad tt-ifak, neɣ ad tt-yerreẓ, neɣ ad tt-yexdem akka. D ṣṣeḥ. D lḥaǧa lɛali, ça fait plaisir mi ara nettwali tmurt-nneɣ, ttekkren-d les jeunes xeddmen akk annect-agi, lḥaǧa lɛali, ça nous encourage belli, yeɛni, lqum-agi d-ittekkaren, éveillé, kma nqulu ḥna waɛi, waɛi, ɛla balu wacu ara idir. Et ça fait plaisir. Acu kan, ad nuɣal ar wigi-nneɣ, il faut ad fehmen timsal belli mačči d akken. Imɣaren-agi-nneɣ, win ad sɛan baba-s neɣ jeddi-s, neɣ ad s-yessefhem belli ad éviter lɣaci, ad éviter, parce que lvirus-agi-nni, a Dda Muḥ, nniɣ-ak ssiɛqa, ssiɛqa, ssiɛqa. Alors, ad éviter les jardins, surtout kini mi ara waliɣ, ẓriɣ yettqerriḥ-iyi wul-iw a Dda Muḥ, mi ara waliɣ ajardin-nni, wa yeqqim zdat wa, wihin yessawal-as, iyya ad teddumeḍ yid-neɣ, wihin akka, dɣa, a Dda Muḥ, Dda Muḥ. Rnu-yas diɣen, yeɛni, lḥekkam-agi ǧǧan almi d ass n lḥedd. Ayɣer ara ǧǧen ar ass n lḥedd? Wagi, ɛla kulli ḥal, nehder-d fell-as, ur nettɛawad ara. Awa, acu ad ǧǧeɣ aytmaten-nneɣ ma bɣan ad Tanemmirt-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw. Merci a Naṣer, Allah yessahel Naṣer. Naṣer di Luxembourg i d-issawel. Naṣer di Luxembourg i d-issawel. Ma tebɣam ad d-tawim awal ula d kunwi, nezmer ad neqqim yid-wen akkagi. Donc, ad d-smektiɣ kan 90 imuḍan, le dernier bilan ministère de la Santé, dagi di tmurt n Lezzayer, 90 les malades confirmés, donc, tna ttdawin-ten, donc, aṭṭan-agi yettuci 17 n lwilayat n tmurt, la wilaya n Blida d la wilaya la plus touchée, umbeɛd d Tizi Uzzu i d-itebɛen, d Lezzayer, umbeɛd d Tizi Uzzu i d-itebɛen. Llant des wilayas un seul cas, wwḍen leɛfu Rebbi 10 yemdanen, 10 yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi dagi di tmurt n Lezzayer, à partir n wass n lḥedd. Donc, bon, tura d lweekend, ɛla kulli ḥal, pour les fonctionnaires. Les fonctionnaires, ala nnefṣ les fonctionnaires tesɛa tmurt, imi ara serrḥen, ad d-ruḥen, ad xedmen. Wiyaḍ ad qqimen deg yexxamen-nsen, bla ccek, l'administration, les services publics, bla ccek xedmen la liste, msefhamen wway gar-asen amek ara xedmen, balak ad txedmem une partie, mbeɛd ad d-tuɣal une partie, ssmana ar tayeḍ. Donc, 50% les fonctionnaires kan ara ixedmen. U tulawin yesɛan igerdan ad qqiment deg uxxam-nsen, u ad ttwaxellaṣen. Donc, à partir du 4 avril, arma d le 4 avril, donc, d acu ayagi ad yebdu ass lḥedd. Ad yebdu ass lḥedd. Les transports de wilaya, nnan-ak, public, ad ten-ḥebsen. Donc, d acu, les marchandises, il y aura un contrôle strict. Wid yessalayen leswami, ils risquent gros. Ilaq ad fehmen belli am lgirra, dakini zemren ad appliquin les règles kter, qessiḥen kter, unnat. D acu kan, llan wid i d-ittafen akkagi ayen yeɛnan les marchandises, il y a toujours wid yenwan ḥercen xir n wiyiḍ, mi ara ssalayen leswami, zdat-i i s-ḥeḍreɣ yiwen yessuli i lebṣel i 7000 ar 8000. Nniɣ-as acuɣef, yenna-d akka. Ah, d acu ara s-txedmeḍ? Sselɛa yeznuzuy-itt 7000, yessuli-tt zdat-i 8000. Nniɣ-as acuɣef, yenna-d akka. Acu ara s-txedmeḍ? Aḥlil. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, mazal bɣiɣ ad qeṣṣreɣ yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ur ẓriɣ ara, normalement ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Llan wid i d-yewwin dakini, voilà. Azul, azul. Azul, azul, axir a Dda Muḥ. Ah, xir, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Ah, d Ḥsen di Fransa. Ḥsen di Fransa, lɛeslama-k a Ḥsen, ça va? Lɛeslama-k a Dda Muḥ. Yakul bien? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek? Lḥemdullah. Ad yili Rebbi yid-wen dinna, ḥeqqa Rebbi, tessexlaɛ liḥala a Dda Muḥ. Bien sûr, tessexlaɛ, parce que aṭas n yemdanen nwan d aqeṣṣer, nwan d kan akka kan, c'est un film. Oui. Ah, d ṣṣeḥ, wallah, en plus, dagi l'Europe sɛan les moyens, ttergigin akk ugaden, ɣef sɛan di tmurt ulac, wallah, hada, c'est vraiment, c'est très, très inquiétant. Wallah, men ɣir kra n ilemẓiyen di tdukliwin qui sont très actifs, i ixeddmen kra, lexbar akka i d-yettawḍen, imdanen ula ma tuqeɛ-asen-id, leḥḥun kan, ad ruḥen ar lcommerce, ttaɣen-d kan, u xeddmen la distance-nni de précaution. Ṣṣbeḥ akkin ruḥeɣ ad d-aɣeɣ yiwen ucommerce, ttṛajiɣ le tour-inu, ǧǧiɣ une distance ordinaire, truḥ-d yiwet tmeṭṭut deffir, ula d tulawin kif kif, truḥ-d yiwet tmeṭṭut, tenna-d: "A monsieur, eǧǧ-iyi ad ɛeddiɣ." "Anda ara tɛeddiḍ? Ah, vous attendez votre tour, am nekk am kemm. Ah, vous attendez." Tezɛef, tezɛef. Umbeɛd iruḥ-d, yeffeɣ-d winna bac ad yi-d-yesservi, parce que c'est à côté, yesservi-yi-d, tetbeɛ-it, il fallait qu'elle passe d tamezwarut, acuɣef, amek ma miyeḍ, tura ma les handicapés, les enceintes, neɣ ayen, ad as-iniɣ: "Ɛeddi a madame, nekk ad uɣaleɣ ad ffɣeɣ ɣer deffir." Mais donc, mazal nekkni ur nessaweḍ ara niveau n leǧnas. Ad gezmeɣ awal, yessamem. Ilaq ciṭuḥ n civisme, ilaq lɣaci quand même, tous ensemble, un peu de civisme, wa d-yexdem i le faible, i umɣar, i ugrud, i win yesɛan ara. Oui, oui. Tura walaɣ belli lbaṭaṭa tewweḍ ɛiṭa, ṭumaṭic tewweḍ ɛiṭa, lɣaci tprofiti de situation am tigi. Eh oui. C'est vraiment, c'est très, très grave. Ula nekk xelɛeɣ, s iḍelli uɣeɣ-tt-id 4000, umbeɛd azekka-nni ṣṣbeḥ nnan-d atan tewweḍ 10000, 12000. Nniɣ, c'est pas vrai. Eh ben, c'est vrai. Eh ben, amek tebɣiḍ, leɛnaya-k Rebbi ad yeḥnin yid-neɣ. C'est pas possible. Eh ben, dagi Fransa a Dda Muḥ, dagi bac ad teffɣeḍ, ilaq-ak une attestation. une attestation de déplacement dérogatoire, pour des trucs vraiment de première nécessité, un déplacement urgent. Mais vraiment que ce soit vraiment utile. Même à pied, hein, même à pied, à un certain moment, à un certain heure de la journée, tlaq-ak l'attestation-agi. Ben, au début, quand les grandes surfaces, lɣaci yettlaɣen, mais mačči d Iṛumyen. La plupart des étrangers. Ah, stocker lmakla, ccɣel, la vraie guerre, la troisième guerre mondiale se déclenche. Ad stocker akk, ad ttnaɣen, mais menɣir ṣṣeḥ, muḥal walaɣ di menɣir ṣṣeḥ. Mais toujours, toujours les étrangers. Ur ẓriɣ ara acuɣer, Iṛumyen xaṭi, Iṛumyen vraiment tebɛen les consignes, ainsi de suite. Après, dagi Fransa, mi tmurt, ḥeqq Rebbi, anta muḥal dina, waḥed ça fait 2 jours, ur gganeɣ ara, neɣ Sidi Rebbi, déjà les moyens ulac, lɣaci, ẓḍami, profiter akk les occasions, tigi, ad ig Rebbi, inchallah, kan, tiwwura. Ad ɣ-iqil Rebbi, ad ɣ-iqil Rebbi kan. Wa txeddem akka Dda Muḥ d lɛali, akk lɣaci akk tessawalen, kul wa d-yettak tamuɣli, sensibiliser akk lɣaci. Tuffɣa pour rien, lewmit. Amsalem-agi daɣen, akka i d-yenna Gma Naṣer, amsalem-agi akk i tudrin ẓḍamek. Imɣaren obligé, ur zmireḍ ara, voilà. Ad tesseḍḥiḍ, ad tesseḍḥiḍ. Ad d-temlileḍ abɛaḍ yettili-yak, ad tesseḍḥiḍ, ur tuqimeḍ ara, ur tettsellimeḍ ara fell-as. Ah, voilà. Ah, c'est un problème. Mais ilaq ad nefhem belli d aṭṭan. Mais il y a un risque. Il y a un risque, ma helkeɣ ad sseṭṭɛeɣ, ma yehlek ad iyi-t-iseṭṭeɛ. Donc, il y a un risque, voilà. Wi Ḥsen, kemmel awal-ik. Mais akka Dda Muḥ, ilaq normalement daɣen les autorités diɣen, ilaq ad xedmen ttawil diɣen, mačči ad ttarǧun kan, acu ad d-yekken i tudrin, neɣ anda ẓran akken dans les points perdus i tmurt. Déjà, pas de dispensaire, rien du tout. Les autorités diɣen, dagi, ad ssufɣent les gros moyens. Il y a pas de, ad tsekren dagi vraiment, réellement qu'on est capable. Oui, voilà. Absolument. Ah, c'est là où on a vraiment un gouvernement ailleurs. Ah, là, il s'agit de la vie du peuple. Absolument. Ilaq ad ssufɣen les gros moyens. Voilà. Après, évidemment, la sensibilisation, la sensibilisation teshel. Ah, madame. Ḥsen, tura yettbin-d akkit le retard i nesɛa. Akka am la numérisation, akka am l'internet dans les villages, akka am les outils essentiels. Normalement, ddula, kul yiwen ad t-équiper avec un micro-ordinateur. Win ur yesɛan ara, ilaq ad s-t-tefk. Acuɣef? Parce que ha-t-a tewweḍ-d yiwet lḥala am takini, il faut communiquer. Tura la communication s internet. Yiwen, ma sɛan akk yimdanen une imprimante et un micro-ordinateur, yezmer ad yexdem une demande d'autorisation bac ad yedéplacer. Twalam i Fransa, kunwi c'est possible, mais nekkni c'est impossible. Non, Dda Muḥ, tzemreḍ ad taruḍ s ufus-ik. Ah, tura ur ẓriɣ ara, mais l'éventualité-agi. Nekkini ṭṭfen-iyi s iḍelli. Iḍelli ṭṭfen-iyi. Bon, en fait, ilaq ad tettɛawadeḍ quotidiennement, tettɛawadeḍ. En fait, à chaque fois, signé, daté. Oui, oui. Du coup, ma tesɛiḍ ara une copie, tzemreḍ ad taruḍ s ufus-ik, signé, daté, y a pas de problème. Mais est-ce que, amek i s-qqaren, elle est validée par une autorité, neɣ ad tt-id-tessufɣeḍ kan u xlaṣ? Non, pas du tout, Dda Muḥ. En fait, c'est le ministre du gouvernement. Avec par l'article, le premier article du décret du 16 mars 2020. Voilà, portant, hein, réglementation des déplacements dans le cadre de la lutte contre la propagation du virus Covid-19. Après, ad txedmem les cas, zeɛma, amek ara teffɣeḍ. Oui. Par exemple, walaɣ-tent, walaɣ-tent, nwala-tent. Voilà, voilà. Mais nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ, Ḥsen. Une fois t'imprimeḍ l'autorisation-nni, est-ce qu'il est validé? C'est-à-dire une fois Non, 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 ça, c'est juste daté, signé par le concerné, par la personne. C'est tout. C'est comme une déclaration sur l'honneur. C'est comme une déclaration sur l'honneur. Voilà, c'est exactement ça, voilà. D'accord. Voilà. Eh, c'est bien. Attestation de déplacement dérogatoire. Oui, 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 d'accord. Voilà, je suis signé, nanana, nom, prénom, adresse, tac, tac. Après, doit justifier le déplacement, et basta. Oui, oui. C'est tout. ومن بعد Dagi, ça va, dagi, quand même, akken yebɣu yili, ils sont, akken d-iniɣ, zemren les cas amigi. Oui, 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 absolument. Voilà, ulac le désordre. Au début, a Dda Muḥ, yella ciṭuḥ le désordre, ila, mačči, ouais, les grandes surfaces. Oui, oui. Mais tura xaṭi, tura lɣaci vraiment, il respecte un peu le, il respecte les, lɣaci ur tteffɣen ara aṭas, ttruḥun juste pour les déplacements utiles. C'est l'essentiel, oui, oui. D lɛali. Voilà. Nekkini igerdan-iw, je te jure, ça fait tura waḥed 4 jours-agi ma ffɣen. Juste à la fin de journée, ad neffeɣ juste un parc, mais vite fait, juste pour dégourdir les jambes, allez hop, ad nuɣal s axxam. Nuɣal s axxam, d ṣṣeḥ, d lɛali, d lɛali. Ah, voilà. Lɛali, voilà, ilaq, ilaq. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Tanemmirt, ad ken-iḥrez Rebbi merra. A Dda Muḥ, a Dda Muḥ. Oui. A Dda Muḥ, di leɛnaya-k. Ilaq lɣaci, les commerçants. Ah, ilaq ccɣel ad ttaggaden Rebbi quand même. Déjà, lehmam-agi la tedder-nun leɣla mɛa dak wala ḥedd. Eh oui, malheureusement. Inchallah ad k-id-slen. Inchallah ad k-id-slen. Inchallah. Ad k-id-yehdu Rebbi. Voilà. A Dda Muḥ, ǧǧiɣ-ak lehna. Nruḥ-d wayeḍ, merci a Ḥsen. Ah, tamam, slam akk i tmurt n Leqbayel et tout. Et surtout i gma Naṣer, Naṣer ikun uberkan, ad tsellim aṭas, aṭas, aṭas. Absolument, ttsellim ɣef Naṣer, aṭas nniḍen, bien sûr. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Ḥsen. Aya, beslama. Merci a Dda Muḥ. Ciao. Aya, au plaisir, saha. Voilà, tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam, mazal ad nernu kra, nesɛa un quart d'heure à une demi-heure, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Walaɣ aṭas i yessin ad d-ssiwlen, ur ṭṭifen ara, bon, nɛeṭṭel cwiya imi nhedder ama d Naṣer, ama d winnat, ad nsel, aywa. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, aniwa? Saɛid, les Yvelines, Paris. Lɛeslama-k, Saɛid di les Yvelines, di Paris, lɛeslama-k. Ça va? Ça va, igerrez, am medden irkelli, aql-aɣ deg ixxamen, ulac tuffɣa. Bien sûr, obligé, obligé. Ad ibɛed Rebbi lehlak fell-awen, fell-aneɣ. Voilà. Ncallah ajmaɛin, d lɛibad irkelli. Ncallah ad d-afen ddwa i lmuṣiba-agi d-yeɣlin ɣef yimdanen. Ncallah, ncallah. Le problème, normalement, a Saɛid, le problème qui se pose, c'est mačči d ddwa, ddwa ttafen-d aṭas i iḥellun. Le problème de la propagation, pour arrêter la propagation, ilaq ad d-afen le vaccin. Le vaccin, une fois vacciné lɣaci, xas iruḥ-d uvirus akkin ur yettaṭṭaf ara, donc ddwa, llant même llant ddwawi n temɣarin-nneɣ zik zemrent ad s-ḥlunt imahat. Mais le vaccin, mazal, il n'arrive pas à trouver le vrai vaccin, le Covid-19 akkin, u diɣenni, donc il faut le produire avec des quantités, acḥal n yimdanen i yellan di ddunit, kul yiwen ilaq ad s-txedmeḍ le vaccin akkin. Voilà. Asawaḍ ɣur-k, ruḥ, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Ih, ɛla kulli ḥal, ayagi d-tenniḍ yella, lameɛna mi ara nwali. Allô? Oui, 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 akken selleɣ, akken selleɣ. Ih, mi ara nwali aṭṭan-agi yettawi azegzaw s uquran, yettawi uḥdiq ufhim, yettawi medden, am tmes mi ara d-tɛeddi deg umadaɣ, tettawi azegzaw aquran. Absolument, d ṣṣeḥ. Lɛar am tmes. Mi ara nwali tura i Ṭṭelyan, 14 les médecins i yewwi lehlak-agi, acu ara d-yini umdan? Ameɣbun, ameɣbun, ur yesɛi ara rien du tout, ur yesɛi ara les moyens. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Donc, mi ara tawi 14 les médecins, 14 les généralistes, deg yiwen wass neɣ i yumayen, donc amdan ilaq ad yefhem belli fkan-aneɣ-d le code de l'humanité. Absolument. C'est une menace, c'est une grande menace. Donc, timura yesɛan les moyens, qqaren qqimet deg yexxamen. C'est un code. C'est un code de l'humanité. Donc, ilaq ara ad nelɛeb s lkod-agi. Ilaq ara nini, lkod-agi mačči d wagi i d-ssufuɣen. Fkan-aneɣ-d, i lpulitik nnan-d ur tteffɣet ara, les associations nnan-d ur tteffɣet ara, imdanen nnan-d ur tteffɣet ara, les médecins nnan-d ur tteffɣet ara. Donc, c'est un code à respecter, c'est un mot de passe i lɛibad. Absolument. D awal lɛali. Après, ayen yennan, mi ara d-nehḍer tura ɣef tmurt-nneɣ, neqqar-as asmi nella di litta. Nedderz, nettɛeyyiḍ, nettkaw am iceṭṭiḍ amzun nettu ansi d-nɛedda. Mais tikkelt-agi, tewweḍ-d teswiɛt anida ara nini, wten-aɣ widak fayfen ttkel i ɣ-ḥudden. Aɣ-kksen laẓ d tmuḥeqranit. Meɛna tura tamuḥeqranit-nni deg laẓ-nni, mačči d tin i ɣef ara nqeṣṣer. Ad nqeṣṣer ɣef les moyens, akka teqqareḍ, l'internet ilaq ad yili ouvert à tout le monde. Ur neqqar ara kan ad tchargeḍ 100000, ad tqeṣṣreḍ 5 dqayeq, ruḥent. Normalement, l'internet illimité, a Dda Muḥend. Ilaq l'ADSL ad yaweḍ kul amkan. Oui, oui, ilaq l'ADSL ad yaweḍ kul amkan. Parce que c'est moins cher. Ilaq l'ADSL, ilaq ad xedmen un geste. Connexion gratuite. Connexion gratuite, voilà. Ilaq ad ssiwlen ddula. Allô? Oui, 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 kemmel awal-ik a Saɛid. Ilaq ddula, mi ara k-tini ad nefk, nesɛa kada wa kada les masques, nesɛa kada wa kada imṭerḥen, le seul moyen, alɣem bnadem ad yesteɛref, ad yefteḥ la connexion ouverte à tous les Algériens. C'est un geste, c'est un geste zemren ad t-xedmen. Absolument. Zemren ad xedmen, ad fken au moins, amek qqaren, l'information iṣeḥḥan, l'information ur nṣeḥḥa ara, ad xedmen la différence. Oui, absolument. Akka, nekkni, tella tayeḍ daɣen, les moyens n yidrimen yakk i s-igrarben akk a yir iberdan, c'est le moment ad d-nemmekti, ur nesɛi ara iberdan. Ur nesɛi ara iberdan ansa tɛeddi l'ambulance, ur nesɛi ara iberdan amek, enfin, mačči d yiwet ad tt-id-yini bnadem. Mačči d yiwet ad tt-id-yini bnadem, dagi ara d-mmektin belli les moyens fkan dagi i l'Europe, fkan, nnan-asen i ixeddamen, qqimet deg yexxamen-nwen, tettwaxellṣem. Nnan-asen i ixeddamen, voilà, am nɛeǧ gerran-is, le mot de passe ara telḥuḍ di berra, c'est laissez-passer. Ad ur telḥuḍ, acu ara d-tawiḍ? Iwakken ad sneqsen, parce que la courbe-nni qqaren ami tura i tebda dagi Fransa, ami tura i tebda, donc imdanen ugaden, ugaden am izdeɣ di temdint, am izdeɣ i la forêt, ad yili yiwen yesɛa axxam, yesɛa jardin, ad s-yini nekk i yi-d-yettaweḍ ara lehlak-agi. Mais non, lehlak ur neẓra amek i d-iruḥ, est-ce que yessenṭaḍ deg ubeḥri, est-ce que lɛebd i t-yessenṭaḍen i lɛebd, mais d'après les scientifiques acu i d-nnan, ḥadret, ḥadret, ḥadret. Nekkni ad nḥader a Dda Muḥend, ad nṭalab tura nini ddula n Lezzayer, neɣ nini ddula n Fransa, neɣ nini widak nniḍen. Atan la Chine, la Chine, l'Angleterre, Fransa, atan tucin akk s la maladie-agi. Tettawi win, amek neqqaren, wala un député yiḍ dagi Fransa yenna-ak yemmut baba. Ili iṣeḥḥa, d acu i t-yuɣen? Ur tezmir ara ad teslek, ur tezmir ara ad s-tefk les moyens tesɛa akken ad t-id-teslek, ur tezmir ara ad s-tefk rien du tout. Yettwaxnaq, yewweḍ leɛfu Rebbi. Nṭalab tura acu ad d-nini, tamurt-nneɣ, nṭalab ad xedmen la solidarité. La solidarité telha mliḥ, mliḥ, mliḥ. Parce que ad niẓẓit ɣef ddula, c'est trop tard, ur yezmir ad texdem ddula. À un moment donné, ur texdim ara. I tura mi yelli ddiq, neqqar i ddula fkan-as. Il y a un retard, il y a un retard vraiment, d acu ara d-iniɣ, nekkini, peut-être, il y a un retard dans certaines zones dagi ɣur-neɣ, zone dagi ɣur-neɣ, tura yettbin-d ar wanda yettawi l'entêtement. Ffɣen-d à un certain moment, asmi llan yidrimen, ffɣen-d des projets. Avec les oppositions-nni i d-yeḍran akkit, xelfen des hôpitaux ur ttwabnan ara, ha-t-an tura anda ara tdawiḍ tura. Kul yiwen yeqqar ilaq ad tebnuḍ rrif n uxxam-iw, bac ad yerbeḥ, ad yexdem lkumirs, wayeḍ bnut dihina ar uxxam-iw, voilà, ha-t-an. Umbeɛd, fukken yidrimen, fukken yidrimen, ulac s wacu ara bnun les hôpitaux, neɣ xas llan yidrimen, i lweqt ara tfakeḍ l'hôpital tura. Amer ttwabnan i teswiɛt-nni, tili ass-akini ad tili ṛṛeḥma ɣef imuḍan, ad dawin, ad uqmen. Malheureusement, hada. Il y a des oppositions, aṭas n leḥwayeǧ, mačči d taki kan, d iberdan, d lgaz, d kul ḥaǧa. Aṭas i ixeddmen les oppositions. Maɛic ad txedmeḍ l'opposition. Ma twalaḍ, dɣa, tettwalḥqeḍ di lḥeqq-ik. Mi tzemreḍ ad tdemandiḍ, mačči l'indemnisation, zemren ad ak-id-beddlen anda nniḍen, ɛeddan deg wakal-ik, efk-iyi deg wakal deg umkan nniḍen. C'est tout, ça peut se faire. Mi nekkni xaṭi, ulac l'opposition, mbeɛd, ça crée les problèmes akini, il y a des retards. Tiswiɛin, le retard yettekk-d ar ccɛeb. Tiswiɛin yettekk-d, bien sûr, ar kra n yimḍebbren ur sɛan ara la compétence voulue, ayen tessawaḍ ar wayakini. U tura, ad nettxelliṣ, ad nettxelliṣ, s le retard-agi-nni. Voilà. Ah, d lexlaṣ. Voilà. D lexlaṣ a Dda Muḥend, ana lexlaṣ ur nezmir ara, ur nezmir ara amek ay d-iniɣ, ad k-ini yiwen d nekkini neɣ d wayeḍ. Ad nxelleṣ jmiɛ, ad nxelleṣ ɣef tikkelt, meɛna kan, fkan-aneɣ-d akka i d-nniɣ le code, nnan-ak qqimet deg yixxamen-nwen ur ssenṭaḍet ara, parce que amek i teḥseb tagi am tḥejurin n diminu, tiḥejurin n diminu ma ad tesbeddeḍ. Donc ad tucciḍ tamezwarut, ad tesseɣli akk tineggura, ad tesseɣli ama tegla akk tḥejurin-nni. Donc ma d rebɛa tiḥejurin n diminu, ma ad tesbeddeḍ ad ilint séparées gar-asent, ma teɣli yiwet ad teɣli weḥd-s ur tettawi ara tiyaḍ. Oui, absolument. Donc, neḍleb la solidarité, l'antenne est ouverte, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ncallah ad ssiwlen agad yesɛan xilla tmusni, ad ssiwlen les médecins, microphone-agi-inek. Ncallah. Ad nexdem c'est des conférences, c'est des conférences, uma lɛibad i d-yettwalin, neɣ d-yettwalin, i d-isellen urkelli. Ncallah. Ad awin tamuɣli, ad éviter le pire. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Saɛid. Ṣaḥa. Beslama. Ṣaḥit. Tanemmirt i Saɛid i d-yeddan yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen, nezmer ad nernu yiwen neɣ sin akkagi, ma yebɣa ad d-yessiwel, ad d-yini awal ɣef wayakini. Aṭas n wid i d-yekkan i Top Chat, wten s waṭas ɣef kra n les commerçants yessalayen i sselɛa. C'est pas le moment de profiter, ma d lebɣi les commerçants ad fehmen iman-nsen, mačči d taswiɛt ihi ad azzlen ad rebḥen ɣef uɛrur umeɣbun. Zzenzut akken tellam teznuzuyem uqbel ad d-tekker lehlak-akini. Wid-nni, les grossistes, les mandataires, akked wid ihelken ddunit, diɣen wid nutni ttikkin deg wayakini. Ttikkin di lhemm-akini, la spéculation, ilaq ad teḥbes wayakini. Voilà. Allô, allô. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, aniwa? Ɛezdin si Paris. Ɛezdin si Paris, lɛeslama-k a Ɛezdin. Tɣabeḍ, iɣab ṣṣut-ik, ha? La, xas akka ur k-in-ssawaleɣ ara mi ttabaɛeɣ, t'inquiète. Wasmi ɛeggḍeɣ fell-ak dayen, tuqmeḍ. La, wasmi tɛeggḍeḍ fell-i a Dda Muḥ. Obligé. Wallah, ttabaɛeɣ toujours, ha? Ẓriɣ, ẓriɣ, cummeɣ, ẓriɣ. Xaṭer, la, ttabaɛeɣ, mais asiwel-nni ur s-ssawaleɣ ara. Ah, qqimeɣ akka steɛfaɣ ciṭṭaḥ, aṭas asiwel. Aṭas i d-icetkan, nnan-d, tu as été très dur d Ɛezdin, u ila axira. Bon, si Ɛetmami Samir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Slimeɣ fell-as. Voilà. Ça va, Dda Muḥ? Ça va, i kečči a Ɛezdin, amek i tettiliḍ? Aql-i am yemɣaren. Imɣaren. Ah, ouais. Profiti la jeunesse-inek. Nekkni imɣaren neẓra d acu i d temɣer, ḥader ad as-tiniḍ teshel, ah. Voilà. Voilà, beṣṣeḥ. Amek? Aql-aɣ d ixeddamen, toujours. Oui, d lɛali, ad ken-iɛin Rebbi. Ur ḥbisen ara, nekkni ur d-iṣaḥ ara neḥbes. Ah oui, ilaq ad txedmeḍ, ah. Ilaq ad Obligé a Dda Muḥ. Ah, bah, d lɛali. Obligé. Obligé, ana, c'est trop risqué, wallah. Ah oui, ah. Wallah, ḥaca les hôpitaux i xeddmeɣ, wallah, ḥaca les hôpitaux. Ah, twalaḍ, eh ben, kaɛin. Wallah, ḥaca les hôpitaux, 9, 10 les hôpitaux par jour. Ah oui, amek, d acu i txeddmeḍ exactement? D acifuṛ, poids lourd, boueur, les poubelles, l'hôpital. Eh, d'accord, d'accord. Oui, oui, eh, oui, c'est vrai. Wallah, c'est danger, wallah. Eh, ttḥadar iman-ik quand même, non? Ma yella txedmeḍ akk les précautions d'usage i wen-id-txeddem. Ah oui, tout, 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 il y a tout ce qu'il faut. Eh, xlaṣ. Il y a tout ce qu'il faut. Eh ben, ad k-iḥrez Rebbi, ncallah, ncallah, ad ibɛed Rebbi fell-ak lebla, voilà, hein. Voilà. Bien sûr. Anda tɛeddaḍ ad tesɛiḍ la chaîne, xedmeɣ-d 15e, 14e, ruḥeɣ-d à Noisy-le-Sec, ruḥeɣ-d ar Uni, anda ɛeddaɣ Lidl, Auchan, ḥaca les chaînes, ḥaca les chaînes. Les chaînes ɣef unat, ɣef sselɛa, bac ad d-aɣen yimdanen lmakla. Sselɛa, ɣef sselɛa. Oui, obligé. Wallah lɛaḍim, anda tɛeddaḍ. Eh, parce que les restaurants ɣelqen ɣur-wen, les restaurants. Ah, ɣelqen. Ḥaca les boulangeries llit. Ah, twalaḍ. Eh, parce que iqhawi, walu, lɛar iqhawi d ar walu. Tura imdanen akk i Llan akka, llan akken kra n Leqbayel, ssneɣ-ten, ttesseɣ ɣur-sen chaque ṣṣbeḥ akka i qahwa. Sɛan ṭabbat-nni, tura tidak ur turisit ad llint. Voilà. Ouais. Après ma nekcem akkenni, yeɛbis-iten akka kan, iruḥ ad s-d-ixdem lqahwa vite fait s tuffra, mais. Ouais, ouais, s tuffra kan. Ah, voilà, s tuffra. C'est risqué quand même. C'est risqué quand même, mi ara ten-twali la police, neɣ il risque des problèmes. Déjà ur yettaǧǧa ara ad tesweḍ daxel, yak tt-id-yefk, yak ruḥ ad truḥeḍ syagi. Ruḥ ad truḥeḍ, oui, oui, ki d-isterbi, ruḥ ad truḥeḍ, oui, oui. C'est une dernière solution. Voilà. Ttfeḍ Rebbi, voilà. Absolument. Après, d acu d-lancer l'Italie, tugar la Chine, les morts. Voilà. Bah oui. Eh oui. Ɛedda tura ṣṣbeḥ-agi, ɣer-agi, tura ixdem les ministres, ma ara s-qqaren yezmer ad truḥ arma d 6 smanat. Arma d acḥal? Ar wanda? 6 smanat. 6 smanat. Ba, ba, ba. Tura ad k-d-hedren di la radio, ad k-qqaren yezmer ad truḥ arma d 6 smanat. C'est terrible. Eh oui. Ah oui. Tuɛer teswiɛt. Wellah ar tuɛer, nekkni imagine, di mardi-nni ar dakini, 28 les chauffeurs, negra-d di xemsa yid-neɣ. Acuɣef? Parce que ɣelqent akk tḥuna, ulac lxedma, camion obligé ad garer. Oui, oui, oui. Qqimen kan kra. Oui. Aql-aɣ neqqim-d di xemsa yid-neɣ, di 28. S yumayen n wussan, 23 personnes i yeqqimen en chômage. Voilà. Mais de toute façon, wid yeqqimen ad ten-txelleṣ ddewla, yak akka i d-nnan. Ad ten-txelleṣ. Meḥsub amek i iruḥ, yexdem, amek i truḥ abrid. Absolument, absolument. Ṣubb abrid, ulac. Absolument. I kunwi dinna, amek a Dda Muḥ? Neḥka-d déjà, ad k-id-ɛiwdeɣ s wadda, neɣ amek a Ɛezdin? Aql-i deg ubrid, yekcem-iyi-d kan lmessage, tekkaɣ-as, aql-i deg ubrid leḥḥuɣ. D'accord. Sliɣ ara s akken kini. Ad t-id-nɛiwed, ad t-id-nɛiwed. Ah, juste kan, maca steqsiɣ amek ma ça va akk, kunwi. Ça va, ça va globalement, mais d acu dakini, wala imdanen stehzayen aṭas, surtout wid itteffɣen ar les commerces, ad d-qḍun ayen, ur xeddmen ara les distances-nni xeddmen Iṛumyen n way gar-asen akkit. Il faut aucune précaution, ad iruḥ ad k-id-idegger, ad k-id-yehder ar wudem-ik, yezmer ad k-id, ẓriɣ llan kra, ima ad d-ihder yid-k, ilaq ad teṭṭfeḍ parapluie, ma ulac ad k-id-yelḥeq. Tfehmeḍ amek? Donc, ulac les précautions akkin, ulac. Ttɣiman n'importe où, alors qu'amkan-nni ma ad yeqqim deg-s wabɛaḍ yuḍen. Donc, ulac les précautions i nettwali dinna. Le confinement ulac-it dakini. Ffeɣ ɣef yiman-ik. D acu, inejmuɛen, c'est interdit. Inejmuɛen, anda ara nejmaɛ. Ah oui, tous les regroupements, iḍelli yenna-t-id lwali, lḥaqiqa, wala uqbel ad t-id-tini lḥukuma, toute activité regroupant des citoyens, les cafés, les restaurants, les bars, kullec, c'est interdit. Les regroupements, c'est interdit. Donc, voilà, c'est lḥala. Mais le reste normal. Pour le moment, nombre de malades, il y a 90, i tmurt akk n Lezzayer, 90, wwḍen, leɛfu Rebbi, 10 yemdanen, voilà. Wis 10 d yiwet n tmeṭṭut, ṣṣbeḥ-agi i tt-id-annonsin deg winat, di les chaînes de télévision, voilà. Ad iniɣ qubyen rapide, ça va, ḥebsen kullec rapide. Anɛam? Nniɣ-ak di tmurt, ɣelqen kullec rapide, mazal yelḥa ara mliḥ, imi ɣelqen akka kullec, ça va. Mazal, mazal, c'est à partir de dimanche ara ɣelqen vraiment, hein. Ass-agi ɣelqen, walaɣ les cafés, les bars, ayen ɣelqen, ɣelqen ass-agi, hein. Voilà. Voilà. Nekkini d-ɛeddaɣ dayen Noisy-le Sec, Auchan. Oui. Auchan, le parc-nni n tkeryas, kksen akk les voitures. Tellement iɛum lɣaci, après, vidin akk le parc-nni, ulac yiwet la voiture daxel. Lɣaci, ils ont respecté avec les agents de sécurité, hein. Oui, oui, oui. Umbeɛd yiwen, yiwen. Xedmen la chaîne. Xedmen la chaîne, ttaǧǧan la distance-nni. Oui. Mais yukan ur kkisen ara akk tikeryas-nni, akka, ur kkisen ara. C'est difficile, oui, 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 oui. Voilà. Eh ben, d lɛali, anda tella l'organisation d lɛali, voilà. Ouais, wallah. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛezdin. Ttḥadar iman-ik a Dda Muḥ, ttḥadar iman-nwen, ttakeɣ bonjour aṭas i Samir, i keččini, i warrac akk i d-yessawalen. Merci beaucoup, tanemmirt-ik. Saḥit. Merci a Ɛezdin. Donc, d Ɛezdin di Lpari i d-yessawel, tura presque newweḍ-d ar taggara n tedwilt, donc, ma yella bɣan ad d-yessiwel, c'est le moment ou jamais, ad rnuɣ yiwen neɣ sin, ad neqqim yid-s. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, wala ici ad d-yessiwel Maǧid, ẓriɣ ara, ma yebɣa ad d-yessiwel, c'est le moment. Voilà, Ḥusin. Ḥusin. Azul. Allô? Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, azul. Lɛeslama-k, d Ḥusin, yak? Ḥusin, Ḥusin di Lpari. Lɛeslama-k a Ḥusin, ça va? Ça va, i kunwi akk, ça va? Wa, ça va, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Dagi, a Dda Muḥend, comme d'habitude, voilà, les journées se ressemblent dagi, aql-aɣ deg uxxam, ma neffeɣ, neffeɣ, neɣ ma ulac, aql-aɣ deg uxxam. Ouais, ouais, ouais. Ssawaleɣ juste bac intervenir ɣef tmurt kan a Dda Muḥend. Ɣef wacu? Ssawaleɣ juste ɣef tmurt, ayen akka iḍerrun di tmurt ɣef lɣaci. Intervenir déjà uqbel lmatch n JSK, ma tecfiḍ nniɣ-ak-d ɣef spéculation. Ouais, ouais. Voilà. I ɣaci ḥsib Rebbi ad tt-dénoncer. Ad tt-dénoncer les commerçants, ad tt-dénoncer les gars, rnun akk les prix, même ya qayen les services, la mairie, l'État, ad tekcem iman-nsen. Tura, tura, a Lḥusin, ayen, les commerçants, llan les commerçants d lɛali-ten, xeddmen lxedma-nsen, wala un commerçant ur d-yewwi ara même pas sselɛa. Acuɣef? Parce que ɣlayet, les grossistes, yenna-as nekkini ad awiɣ sselɛa, ad tt-zzenzeɣ ɣlayet. C'est-à-dire, am ticki ad ttekkiɣ di lhemm n wigi yessalayen sselɛa, umbeɛd les clients ad s-qqaren, ad yi-qqaren, je suis malhonnête d nekkini, alors que uɣeɣ-tt-id ɣlayet, ad tt-zzenzeɣ ɣlayet. Donc, amer d lebɣi, amer d lebɣi l'union des commerçants ad truḥ ar widak-nni, à la source, ad sen-tini ur ɣ-tettḥeccimem ara i teswiɛt am takini. Ilaq les commerçants, nutni s iman-nsen, ilaq ad dafɛen ɣef l'image-nsen. Ah bah oui. Ad ruḥen ad as-inin wiki ssaɣlayen, ilaq ad ten-id-ndénoncer une bonne fois pour toutes. C'est comme ça. Ur k-yettḥeccim ara ad ibeddel udem ucommerçant d lɛali-t, ixeddem lxedma-s, yebɣa ad iɛic tamɛict-is, ad iruḥ yiwen melmi s-yeɛǧeb ad yessali, melmi s-yeɛǧeb. Anda, ḥaca i tmurt-nneɣ i tella. Yeḥku-yi-tt-id yiwen akkagi. Semḥ-iyi kan a Lḥusin, semḥ-iyi kan a Lḥusin. Ḥaca i tmurt-nneɣ i tella temsalt akini, lbaṭaṭa. Ass-a ad tenz 35, 35 dinar, tiswiɛin nniḍen ad taweḍ 100 dinar. D acu-t, d acu-t? Ur dɣa ur tezmir ara ad d-taf ddewla, srabes n ddewla ad d-afen d acu-t wayakini. Amek, lbaṭaṭa d lbaṭaṭa, d tin n wass-a, d tin n yiḍelli. Yiwet, iḍelli 35, ass-akini 100 dinar. Donc, il y a quelqu'un, ilaq ad t-id-ṭṭfen. Ilaq ad t-id-ṭṭfen. Wa t-id-qeddmen ar la justice, ad t-nwali. Ad t-nwali, neṭṭef-it. Mačči ad t-ṣṣren. Ilaq ad t-id-ṭṭfen, ad as-inin d wakini, d waki d lhemm. C'est comme ça, il faut que ddewla ad tréagir akkagi. Wa nili yid-s. C'est comme ça. Les commerçants, ilaq ad réagin, ad dafɛen ɣef l'image-nsen diɣenni. C'est leur image qui est en jeu. Tura aṭas i d-ittawin les commentaires, ruḥ ar Facebook, ad k-inin c'est des criminels, c'est akka. Llan des commerçants, ils sont honnêtes, normal, xedmen lxedma. Winna k-d-nniɣ a Dda Muḥend, yezmer lḥal commerçant ur yezmir ara, ma yuɣ-d sselɛa ɣlayet. Netta ur tt-yeznuzu ara, yexṣar après. Tfehmeḍ? Nutni, ils vont dénoncer les commerçants-agi, ad dénoncer les grossistes-agi, neɣ ils vont les boycotter, ur ttaɣen ara fell-awen sselɛa-agi. Eh oui. Non, tura sselɛa, ilaq ad tawin les clients, mulac ad qqimen imdanen, ilaq. Ur tt-ttaɣen ara, ma terna di le prix, ils vont les dénoncer, les commerçants-agi. Voilà. Dénoncer wigi. Il faut les dénoncer. Ilaq les commerçants ad ten-dénoncer, les services de l'État. Ilaq ad ḥewsen anwi ixeddmen ayakini, u ad xellṣen wid ixeddmen yir lxedma-yakini. Voilà. Ah, bien sûr, parce que normalement, anda, voilà, tiwura i rebḥen wigi di tegnatin-agi n leḥris, ma yella wamek d aṣubbu ad tṣubb sselɛa, mačči d ass-a. Bien sûr, bien sûr. Parce que ad tili la demande, ɣaci ad uqmen merra, ma d aṣubbu, mačči d asali, mačči d aprofita. Absolument. D awal lɛali. Ouais, ouais. Eh ben. Ad d-iniɣ di tmurt, a Dda Muḥend, ma d lebɣi, Kini ad iniɣ, kini ad d-iniɣ, si d-sawleɣ ɣer tmurt kan, baba déjà heddreɣ yid-s akka, bon, ǧiha tili neẓra tili-ten. Baba yuqam akka, baba, bon, ita neqqar di Ɛmer, inak, voilà, di yetqelleq même. Wallah. Inak même nekkni, on se protège, mais llan wigad nniḍen. Voilà, keččini ad tɛasseḍ, attention, parce que kečč ad tɛasseḍ iman-ik, mais llan yigad ur sen-d-tuqiɛ. Après, hḍeṛ d gma. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Gma, non, qqareɣ pour l'instant, les cas di Micli ulac, yagi, donc, akken qbel-nneɣ, même ulac, faut pas ad terǧuḍ arma yella. Ẓriɣ ad d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ kan. Ad d-ḥkuɣ a Lḥusin yiwet teqsiṭ. Yella yiwen uḥbib, lǧiha-inna-nneɣ, lǧiha-nneɣ, yiwet taddart, ttsellimeɣ fell-as, ur d-ttadreɣ ara isem-is pour ne pas ayen. Alors yexdem tibḥirt, tibḥirt, yettuqam, yettekkes akkit leḥcic, yettekkes akkit ayen i s-id-izzan, ixeddem-itt akken yettlaqa. Yessuli-d dinna tineqlin, yessuli-d tijunan. Mi yexdem-itt, mi yexdem-itt, mi wid akk i d-yezzin rrif-s, ǧǧan-t d ahicur, ikrun ajel, ikrun ad. Min dak, i tikkelt ar tayeḍ, i tikkelt ar tayeḍ, ad d-tekker tmes, tsedday ula d netta. Tsedday-as tineqlin. Bien sûr. Lmeɛna s wakini, ma yella imdanen xedmen, ils prennent leurs précautions akken qqaren, bac lehlak-agi ur yettaweḍ ara, ur yettneqqil ara, ur yehlek ara. Ma yella yiwen ixdem-it, ma yella 10 ur t-xdimen ara, d ass-is ad telḥeq ula d netta. C'est ça le malheur. Le malheur, imdanen ur ttɛanaden ara wayen lɛali. Voilà. Justement, kini, justement, bɣiɣ ad sɛeddiɣ kan un message-inu, justement, ɣef wayagi, gma déjà, ma kuḍ d'ailleurs, yezɛef même. Ɣas nniɣ kan i Leqbayel-nneɣ, win yebɣan ad iprotéger imawlan-is, win t-iqerben, neɣ acu, ad ikumaṣi deg yiman-is. Absolument. Ad iprotéger iman-is. D awal lɛali. Parce que ma kul yiwen yettxemmim akka, kul yiwen ad iprotéger iman-is, ad d-afen akk lɣaci ɛassen iman. Donc, win yebɣan ad iḥader imawlan-is, parce que qalin d D awal lɛali. Win yebɣan ad iprotéger wi t-iqerben, arraw-is, ad ikumaṣi deg yiman-is. Tanemmirt-ik a Lḥusin. Merci a Dda Muḥend. Aya, beslama. Ttɛeṭṭileɣ fell-awen, akkagi, bon appétit, à la prochaine. Saḥa, merci. Pratiquement, donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, d acu ara wen-d-iniɣ, aṭas, aṭas, llan wid i d-yekkan les top chat akkin, aṭas n leḥwayeǧ i d-nnan, nettkel fell-asen d ayen lɛali, ttawin-d ɛla kulli ḥal, ladɣa ɣef les commerçants, nnan-ak aṭas n wid yettprofitin di teswiɛt am tagi, c'est triste, les commerçants qui profitent d'augmenter les prix dans des situations pareilles, ils n'ont pas honte, hata d acu i d-yenna yiwen. Voilà. Annick Erwart, yenna-d: maintenant, j'espère que c'est pas trop tard, le gouvernement s'occupe de leur, comme pour mon frère Sam, voilà. Yenna-yak, anwa nniḍen i d-yewwin, lmuhim, le top chat en direct, tzemrem ad twalim d acu i d-yettilin dihina. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, ad wen-iniɣ srid akka, ad d-nuɣal tameddit akini, ad d-nawi srid. Neḍmeɛ aṭas, aṭas, aṭas n wid i d-yegren tiɣri i wass-akini, ladɣa llan kra n wudmawen n tsertit yettwassnen, gren tiɣri bac ur ttruḥun ara yimdanen ad leḥḥun ussan am wass-akini. Akken teẓram, ttilint-d tikliwin deg wass n lǧemɛa. Wass n lǧemɛa d ass ideg tella tẓallit collective, meɛna akken teẓram, ḥebsent-tent, leǧwameɛ ttwaɣelqen, les infrastructures sportives, les infrastructures culturelles, bac lehlak-akini ur yettnerni ara i tmurt-nneɣ. Ma yennerna, terwi fell-aneɣ. Terwi fell-aneɣ, ilaq imdanen ad ẓran akkagi. C'est pour ça, qqimet deg uxxamen-nwen. Qqimet deg uxxamen-nwen bac ad tuqmem, ad tḥarbem ɣef yiman-nwen, u ad tḥarbem ɣef lɣir-nwen, ɣef wid tḥemmlem. Parce que ma teffɣem ar berra, tewwim-d lehlak, ad tawim i wiyiḍ. Xas keččini ad thelkeḍ, ad thelkeḍ, yeqqur uqerruy-ik ur tesmeḥsiseḍ ara, ur d-qqareɣ ara ccah deg-k, mi tqelbeḍ fell-as. Akken s-yenna, ma teṭṭfeḍ, ma tewwḍeḍ azrem ar lɣar, ma yeqqes-ik-id, ur tesɛiḍ d acu ara d-tiniḍ. Donc, mais i wiyiḍ, wiyiḍ i d wi tettɛiceḍ deg uxxam, ayen ad asen-tawiḍ lehlak-nni, ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Donc, ama d lebɣi, aṭas, donc, i win-nni i d-yeggren tiɣri, bac ass-akini, il faut être raisonnable, ur ilaq ara ad d-ilint tikliwin dakini, akken dakini temdint n Tizi Uzzu, di Lezzayer tamaneɣt, neḍmeɛ imdanen ad fehmen iman-nsen, tamsalt-agi n lehlak-agi mačči d akellex. Mačči d akellex, c'est sérieux, c'est sérieux, c'est sérieux. Coronavirus-agi yezmer ma yennerna aṭas i tmurt-nneɣ, ulac acu ad t-iqarɛen, ay xaṭer teẓram adawi normal déjà yeṣɛeb ɣur-neɣ, ay xaṭer les hôpitaux drus, ils sont dépassés, xuṣṣen ttawilat, donc ad iqarreɛ Rebbi lehlak-agi fell-aneɣ. Ad wen-iniɣ kan ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, qqimet deg uxxam-nwen, ṣebret, d taswiɛt, 15 ar 20 yum ar ccher, ma ilaq ad neqqimet deg uxxam-nneɣ. Nekkni netteffeɣ bac ad awen-id-awiɣ kra n ttṣawer akka, bac ad twalim lḥala n temdint, c'est un sacrifice qu'on fait, même wakini, ula d nekkini yezmer lḥal ad ḥebseɣ, parce que c'est inquiétant, voilà. Nettmenni lxir d lehna anda ma tellam, Leqbayel-nneɣ, Izzayriyen, aytmaten-nneɣ anda ma llan, nettmenni-awen lfaḍur, ass aseɛdi, ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ad nemlilet di srid nniḍen ar zdat, tameddit akini, neɣ tameddit akk deg yiḍ, ɣef 9 n yiḍ d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, qqimet-d au rendez-vous n micro ouvert, soit spécial, tiswiɛin yettili-d ɣef 4, ɣef 6, en fonction de l'actualité, neɣ iliwet-d yid-neɣ tameddit ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, ass-agi, ma yebɣa Rebbi, ad d-yili srid, u ad d-nawi un bilan général, ad d-nawi diɣenni ɣef temsalin-agi i d-iḍerran. Un dernier mot, ad awen-t-id-iniɣ ɣef Msalam. Msalam d ṣṣeḥ, nettṣeḍḥi ad naf yiwen yettili-yaɣ ur nettemsalam ara. Yiwen ad as-yini, aya, je prends le risque ad sellmeɣ fell-ak. Mais ur teẓriḍ ma d kečč ara s-iseṭṭɛen lehlak, neɣ netta ad k-id-iseṭṭɛen lehlak. Ussan-akini ulac amsalam, on va faire une trêve. Alors, ttsellimeɣ fell-awen akkagi, ass-akini, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. La prudence, la prudence, akka d-yenna Racid Awari dinna, i le chat en direct. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ad nesɛeddi, ad nfak s la musique-nneɣ. Voilà.